sivukile endlini seza endlini kaThixo ndizobulela amandla apho uThixo andenzela wona athi kwinto yonke njengoba ndaye ndafumana umtshato ndasemtshatweni kodwa ke ndafika umyeni wam enentombi yakhe ngathi njengoba ndinonyana mna yena waba nentombi ngathi ayinamsebenzi phela zazodibana abantwana yantle yamnandi ke kodwa njengoba ndihleli phaya nje kwakukho esi sihika wayesenzile singaka besasisibalisi lapha notata sona ngoku akaphumlanga uye waya komnye umama oligqirha kuthiwa mnatsi uMagatyeni ungaphaya wandiphixa uthetha zonke into ezingekho wandiphixa kodwa uThixo ndibulela ukundomeleza kwakhe ngoba ngalaa nto ayenzayo wenzela uba makube khona umntu othini amncedisayo kule nto akuyo ngoba kaloku wakhalelwa kwinto eyenza wakhalelwa ngutata kwinto yonke bebehambe lilise kathengilwa mpahla kathina ethetha apha esithubeni so ndiyambulela uThixo ngokundomeleza kwakhe wabe nomyeni wam singabantu abanye wakhe wayithetha wayishukuxa naye nalaa sisi wayithi yarayithi into yanje siyakhonza ngokuqhubeka ndulayife wethu ubheka phambili ndiyabulela ndizobulela wethu nomtshato omphethe ngenceba uqhubeke kubheka phambili kude kwangoku ndibulela neefemeli zethu uThixo zigcinile